Pamiarsa, yadiastun sampun madué SOP anutin protokol COVID-19, nanging manajemen daya tarik wisata Tanah Lot nénten mapikayun antuk magegeson mungkah wewidangan irika. Manajer Operasional Daya Tarik Wisata utawi DTW Tanah Lot, Toyo Atnyana maosang, Pemerintah Kabupaten Tabanan malarapan Dinas Pariwisata Kabupaten Tabanan sampun ngicénin SOP indik protokol penanganan COVID-19, tur sampun kadapdapin becik. Luiré, sakadi sampun nyiagayang genah ngwajikin tangan sajeroning wewidangan wisata antuk sia genah, piranti cék suhu tubuh, rumasuk nyiagayang SDM antuk ngamargiang SOP ring lapangan. Rencanayang panureksan indik pamidabdab SOP inucap pacang kaselehin malih saking dinas ring rahinané mangkin. Punika mawinan manajemen DTW Tanah Lot maosang, janten sampun sayaga malarapan SOP protokol COVID-19, yéning DTW Tanah Lot sampun kadadosang kamungkah olih Ketua Badan Pengelola. Duaning punika, paiketannyané nénten nguduhang genah puniki kamungkah, napi malih panglimbakan COVID-19 saking transmisi lokal sayan nincap, mangda nénten metuang pikobet ungkuran. Salami penutupan puniki, samian parikrama indik pameliharaan kantun rajeg kalaksanayang, sakadi pameliharaan tanaman, karesikan wewidangan, sataler ngeninin indik SDM, sampun sayaga antuk sip kerja yéning DTW Tanah Lot pacang kamungkah. Manik Bisnis Bali nguningayang.